ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯤꯟꯗꯥꯎꯕꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯤꯟꯗꯥꯎꯕꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯑꯁꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯣꯡꯅꯦꯠ ꯀꯥꯡꯅ ꯄꯥꯡꯍꯟꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯐꯤꯁꯥꯀꯣꯟꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯛꯄꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯈꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗꯨꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯁꯃꯤꯜ ꯐꯪꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ "ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯤ ꯁꯤꯕꯣ?" ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯗ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯎꯔꯤ ꯁꯟꯗꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯁꯌꯦꯡ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯈꯪꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ "ꯏꯃꯥ!" ꯃꯃꯥ ꯑꯄꯤꯁꯥꯅ "ꯏꯁ, ꯐꯤ ꯁꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥ?" ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯀꯤꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯁꯟꯗꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ." ꯑꯄꯤꯁꯥ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ "ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯈꯤꯠ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃꯧ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯐꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯁꯥꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ..." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯐꯤꯗꯨ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯄꯥꯜꯂꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯀꯤꯅ "ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯈꯣꯜ 3-4 ꯊꯣꯛꯂꯒ "ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ, ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ "ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯨꯝ "ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ." ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯏꯃꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯅ "ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯥ ꯁꯅꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯄꯤꯁꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏꯅꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯆꯣꯅꯦ." ꯑꯄꯤꯁꯥ ꯃꯆꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯄꯤꯁꯥꯅ "ꯃꯄꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯃꯅꯤꯅ "ꯏꯁꯥ ꯁꯅꯥꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯃꯥ." ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯁꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯕꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯄꯤꯁꯥ ꯀꯞꯂꯤ "ꯃꯄꯥ, ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯦꯜꯂꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ." ꯃꯅꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯄꯤꯁꯥꯅ "ꯁꯅꯥ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯦ." ꯃꯅꯤꯅ "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ? ꯕꯕꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ." ꯑꯄꯤꯁꯥꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯁꯟꯗꯣꯡꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯄꯦꯔꯤ "ꯏꯃꯥ, ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯅ ꯎꯏꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ..." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯄꯤꯁꯥꯅ "ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯁꯤꯗ ꯐꯣꯟꯁꯤꯗ ꯚꯨꯠꯀꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯌꯦꯡꯁꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ."
Manina yare yare sana thoibise mamaga tumlong asidi baba thoklage ko si hainaraduna makhoi ngehak tumnakri nongma sungalakli mi pumnamak magi mathau taunari apisa sak thongli masa arubisu fi sari manisu thabak satkri arubi mamagi phone-dudagi isaiga tari phi sana tanjaduda isau langna nupi ama apisa hoigi mayumda sanglakli sauna nupi duna suri makhaduda leplaga arubi haima kanna muk lauraga arubi khangna haima idom sala iro kakhat piro ima leibani nupi do kakhat laga mangol duda family arubina ima tarabro ima idom sake tukila iye amukta thoglo apisa su tande mande thoglaktuna haima ibi ama ketu kiya yamna ke tharaga la idanga sidia wakhalga yam nungaira malida inaudia sum phaja khala ine handaktia sauramba ketu ki khara ingthana hairakli isi sina hek haiba sima adu isya kol tawba sumpai pairakti isi gido kamain tawdoino somdadi aisu uzamela sari haiba apisana ibi ama isi ne hena pithok ninglibani ni upai leitradana tawribani nang sauranu ko ngaibagi ngaibiba thamuk hek ngairo keto kina khangde aigidi thuallaktaba sungya yadrabani tanjaduda athausu sanglakli apisa wakhalda matomda khanjai sinbaldudi kangdana si amuk lakledana pileda oiba apisana atada lakpiriya kakhat pirau athauba sauna yare pisa kaya kuiragi aigi sensingdo pithokani hairaga nasanu PS 12 exam piba loikra haidoraklani ba apisa hantakti animakta saurangna na hairakli hoi haudokluba aina budi soibani adubu ne senpham singdo aina loina laukibadi natti haibanida tage haidana tabani aina hekta mayam lausiluba simangaire ataida su khara hayudana keto kina aidi isina haurakpani aigidi mangba yaroi aisale athau su sauna ai khoyaduda khangde nangbu marup haubaduda nasil yamna phakibadaina pisa mangak phat laithoklaga tada yaubiradra athau mana sia hairamlaga sauna sat numisak yungbaduda apisa mamai mami tap tangai keselaga thoklakli apisa na imagi sana ima satlukige phondo ima halaklaga pairoko isagi su exam hek haidorakpaga imana laibidawribani arubi mamit kadu uitharaga taningdi haibago yamna tanna khumlakli yare ima chathuro mama apisa su sat arubi mathanta phi saduna mangolduda leiri tanjaduda sakhumda kolik langkhai khibagi khonjil tarakli arubi ngakna mama ido laithoklaga karino haudongna tawriba sala si haidana arubi kontaktagi kumtharaktuna sakhumda sanglakli adubu sakhumdudadi karisu tawramdi pochai khudingmak mafam sana lairi mana sakhumda somyengduna lairi ngai magi kada mi amani phatsang khibagom samin fangli arubi amushwai launa magi kada tamna sanglakli arubi kadugi thongdo makhutuna nikli tapna hangdorakli adubu mafamdudasu karisu lairamdi mana ngakna leplaga somyengningai magi nakalda thariba tebaldugi manakta lairamliba likligi laiting oina thamliba poshak ama sat laimaida tarakli arubi khangna ima nungthil puwok aduda arubi madi kibana masadu humang kangni tanjaduda amu khongsi makholna pungning hekninna lakli arubi masadu thokshi kadai laisi kadai khanpham khangdre kaidawgadabana mama ido laithorakpada uri magi sakyel Mingsel aduda magi matung aduda masamna makhwang yauna sangbi mama yadusu mari sekhairabadudagi hi kaya su sentharakli arubi mamit laukthoklamlaga laimaida haitharai numitugi numidang wairam aduda apisa mahaksu halakli imung mangola do wairam tasindabagi isairi apisa haure magi isau langbido imung mangon kasi tasanba kaidawgi haywanida ibe masana karai laikhrageni sibo apisa arubi gi kaduda sangduna yenglakka matamdadi arubi laimaida taaduna lairammi pakhatna sensinduna sana karino tawriba sibu ima ibe ma
Afisa mobile phone do lauthuklaga manida call tawsili. Tabro makoy mapa isa sanado kainon tawkre amukta thuna lakpiyo. Si hairaga call do fatkaki. Shomdana mani kaidorabano kanna pakatna office ki thabak singdi loiselaga fingna gari do thauduna halakli. Arubi gyan tapna taraduna mamaga wari sanari. Apisana. Ibema nangbu toina sum tawrabadi kamay tawniya. Imagi thabak mayam siga ha. Arubi ki ka tamna mani sensilakli. Kaidawari haibano ni isa sanabo. Apisa mana halakpada machana taduna layrambado khairi. Arubi mahag sumahang na tengnakiba mayamdo mama mapa anidaki na tamjari. Manina pare-pare. Sumtoirak labanina niya hospital da amuktang sa thupa na parani. Doktor aphamata na drabadi sidi yararon. Si hay na duna namidang isag ising sa thuk na raga tumna hipna ba matamni. Sum na na ataw ba siyaw na magi kado da hangkat handa chali. Ado da phone do tapay katlaga call tawsili. Ataw ba na nang ay na hayba do ngamlaroydra. Madugi nupido mangak yam na haygalahuri nga sisyo. Call payrakli ba ni pido na tap na hayrakli. Ay so yam kan na di hop na riba ni. Ado bu kamdaw wano kangdi. Tachin ba yaba tachili ngamdre. Ado bu horen ahing sunya sangi ngamagayi ngani. Saubino. Ataw ba na yare. Aygi senpam no pangdrabasu maduga sana ba tabak tawgadabani. Si hayrado na call tamnakri. Ahingi matamdudani. Yumdompok oyna laiba apik pa yung maduda. Nupi say kontra mari muki ama pimu siyetuna. Mama nga duda po lam kaya tamli. Mana layriba ka dugi faklang duda su. Miyo ibagi makoki saru po lang masing tingam dana yali. Masida nati. Miyo ibagi haksangoy kayoy kangdaba akang ba kaya su layri. Nupi dugi sakta madudi asuki matik pazay. Adubo nupi magi mityeng nayeng satek saw nga dudi hingsabi amagi matawgum tawri. Nupi do toy ni hena mahay hayrabi laingambi amay bini. Laingambi masam afan badu tatokli. Fimu she laduna kongray ta na fam laduna mami sezit wisali. Masil da haw na law na laysol solakli. Shum na mana solak pada arapadagi narak mong songa dudagi. Una-wana kaya duda nairaga lakpagong siyawm naina siri-siri lakli. Ay ngambi magi hinggol yawrak pada mafam duda hawramba upal-wapal una kaya do makoltok na hay na humna akan ba nung lay nung sitkong makoltok na sili. Sum na tao na sauda basak ta madusu sum lakpa na. Lay ngambi magi mamahang da saplip lari. Tawramba saptra kuding tuming laikri. Laingambi mamitap na panglakto na nokfiat tauraga. Mga kato lay na amuksu layrola mahayrakli. Laingambi nganglado na laybaw pibago masado kap sing na. Ha mayri manasak may sapaw ka. Singhulay ranata kambi mayaw koyong pataba. Nga si ikaw ba korang nong di nanggisim tapibira Laingambi magi paklang da telamba sarugi kok mayam maduga punsinduna lakliba akiba fanglaba sakta maduga mayam pun bagi konjel da hayrakli. Hayo amaybi kaibu kari tau haybano aduga waram mamasu haybige ay tajaw aygi saktakti na sana kangjaw natrabadi aybu kauriba nanggi taway ayngonda katkadabani. Laingambi na Tajaw he mayri lokpa hayba taway pataba nanggi saktak amat tawata na ay napigani matam sinongan banahan kagani mafamasidagi tukong lana satlare hayraga ibo daw sindamba amadi imalay rimbi sindambi na koliba mangang yek salay da pokpa layen banggi mani amadi apisagi mayom da sakto na taway pawalaw gadabani agiya kang kaya pigadabani Salo korauhan ba ipa toglak panahan kragani. Si hayrak padagi akiba saktam oy na layri bado foot mangkri. Abisa ko'y imong gimising su ngay na tumnari. Abisa gi ingkola duda akiba saktam do sapong lagli. Mahak na sapong lagmamafam do tagtang nikli. Abisa mamitfat pang turai. Bisa na
Karino hausikidoba? Yumyaiduda Arubina. Ima, ay maning amukta sanggi, amukta ngaybiyo. Abisana, hoy hawalaklagi. Asi hayraduna abisa hawalaklaga, yumyaida tholakli. Arubi leptuna layrami. Abisana, lao, maya matapayrakige. Arubina, ima, phone yauradudi lao, ay yadreba as. Si haynaduna maning ngadom lakli. Arubi manung sangkri. Abisa magi phone do yengduna family. Shom da sumani na yawalakpaduda, abisa hiplamdabaduda, karom da satkri haydana kalli. Tanjado da mapaldagi, mahaki nupina kaurakli, pakatna. Tabro mapa, sana si tonggal da sintokri, amok da topiro. Mani su pakatna toglaktuna, abisa ga tonggal da toglakli. Adubu arubi madi magi kadu da kamdauri, mayado kadrak siktuna. Mungpak pidak aduda makutna paisinduna, masado kanna niglakli. Arubi matong maramkang da masado kanna matomda hotatchari. Tanjaduda arubi magiya kuhay badagi, nupagi konjel da isaw na hayrakli. Pi masa sige taway soy da na lawgani. Ay masakhang dabra, nang satkro, chalo! Arubi do sumasado soro saw na hula duna, kanna laura duna kumlakli. Taibang oibi mahakti aigi kaidong pamni. Imo magi tawai laubadi nangi natik natehey. Satkro chalo, saibi saiting pangning rabadi. Sumne yom lomda, arubi na laubugi konjel tarakpada. Apisa nokfet bido yengladuna layrambado, mamaydo satnon kalaklaga, karino haydana kalli. Mamaydo maning sangpamadu da kini yenglakli. Arubia, imagi sana. Adubu arubi di karisu kumlakti. Apisado fatsang laga, tongdo chat hang tokpadadi punasu palamdri. Anamta suamang sang manungda layramdri. Apisa ki na tung hando na sento kiedana mamay sat lay turakpaga. May hauraba mamit aniyaduna, imo ngangba, hingsabo kayo'y tawba. Wang sauraba sakta mamalip to na layramni. Apisa ki na tagtang nikto na yengdo na layri. Adu mahag aray ba no piti nati. Masada hanadagi akiya kang kaya laysadabini. Adubo nga siri mahakyam na kiri. Bisa kay daw ni kang daki na sumlayri. Tanjado da akiba saktam oiriba hingsabado na yahay da na mahakuhik lamlakpada. Arubi mayum lomdigi kan na laurakli. Ima lao chilao, yumda ima lao. Masagi makol tarakpada. Abisa taong na malakto na kan na siyenturakli. Saktam da sway mangki. Masagi kada sanglak to ni yeng badadi, arubi tumduna dumaklayramli. Abisa masado humang na pikangli. Kay daw gadori ba no hayba sukhang dalayri. Mapuro iba kauktoki hayda na sanglakli. Maki fondo su karom da tahura ba no kangdi payramdi. Adubo makwagi kadu dadi mapuro iba manidi layramdri. Shom na mani, lamlong ahumpang badugi lambida, talariba may singadusu, foot amuk ngan tawri. Mani masado ko ilay na tirakli. Bisa, apisa. Mang na sum na tawrabasu, panakan na kaurabasu, kanamata kumlatri. Tanjado da may dusu kangut mutkri. Mafamdo pong mamangami. Tabal mangal fawa mangkri. Mafamado masana masagi makut pau usadri. Tanjado da mayri masugi mamit irang lang ba anikag mani mana malang da pairi bado urakli. Mani kina kanano na kanano. Akiba sakta madusu masado punna mani magi mamit da uhalakli. Mani ngasay apisa na tengakiba hingsaba gumlaba fatraba tawai duni. Maya law na kathok to na, maya kara to na, manimagi manakta sang silakli. Hausiktak na mami kaya sumani mahang na urakli. Nupa-nupi kayagi akiba saktam torakli ba daw, makuk iyaw da bakara. Mamit na mapalda tarak yan tabayaw, ina supungangang to na tayri. Saktam kaya do na mani magi ako'y badaloy na ko'y silakli. Mani maagdi masado kayong tawri. Karino kang dabakak palaw bagi konjel singado na su mahag manado menselli. Hingsaba fatraba taway do su manakta sang silak pasung lep-leptri. Taway fatraba do na hayrakli. Nang bukana na kan mangamgani ay gikuttagi ha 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 ha.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯤꯗ ꯁꯤꯡꯕ ꯐꯥꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ akiba khonjelsing adusu hanadagi hena kanna manigi nakongda tahallakpa leblakti hausikti mani khauri yauselakladuna masado sor honba fauba ngamsilaktri shomdana laingambi mami sejet uiselladuna laimit thalaga yenglambado kanna noglakli laingambi aina tauba thabakpu mai pakti haibro hausikti athawbagi ningbasu thumlanido aduga aina magi maral mayamadugi mapu matamdu nongalamdagi pung ahumuk tasilakpaduda mani apisa arubidu makhoi gari asawbaduda punna mayumdagi thoglaktuna apisagi mapamduda lakli pisagi mama amadi mabungsingdusu amaiba amabu kauraduna mangoladuda punna lairamli shumangduda garidu khamlaraduna makhoi mathang kumtharakli mani magi masadudi hubatpana suloiri ngarangi mawong matau singaduda thawai hingawribasi maraiba phakibagini madu ubada manem oiriba pisagi mama laimana haima mania yadi nabana loiramnangida sidia asawbase manise karino hidakita taishelo apisa isu sana susomda laklo si hairaduna manido imungda mabaiga punna sankri pisaga arubiga supamauri mangola duda nongalamdai matam oirabasu mayamdo punglang nari amaiba ningthawbaduna hairakli kaidawre haibanuna khoibo ngasai phonda budi naman hairakli apisana thokiba thaudok singadusu tamli apisa mapuroibana kada lairamdabadagi mahak masanupi arubigi manak sanglaktuna haudok laba matung manibu phone hanjen taurabasu manigi phone di adumak imungda lairammi adubu yumgi manak ngakpada mapuroiba sibu thiba yaba thiba fangdrabadagi mama laimadak phone tauraga waram pumba tamlammi amaiba ningthawbaga pau faungnaraduna isingda laiwa ama solaktuna mani magi laifam taglakli shomna tawbadagi apisa amadi arubi mama masa anidusu yumdagi manigi laifamduda thoglaki arubiga apisaga na manigi laifamdu yaurakpada manida fattaba thawai kayana yomsinnuna lairambadu urakpadani apisana mayamdu tananaba kanna laurakli mana kanna laurubadagi mayamdu makhoidasu yomsinnaba haurakki somda mani khauri yauni yetchen kibaduna wana mamai mamit ngangsangang na khanglaga laibadu ubadagi ngasai laison yauraba ising aduna saktam singduda sai silubada mayamdo swai launa mangri madudagi manibu samduna mayumda puraklaga khudakta mapamda lakhibani aduna hairi ningthawbana phare nongsu ngalakadauri ngayak uithaba yabra yingo ta thabakse tawningdri si haidana himungda sanglaga pothanari nongalakpaduda athauba apisa khoida khangingba amaga loinana laklammi adubu apisa khoigi geto solo laga lairamli athauba sukladuna call tawsali apisada apisana hello tada kaidawre athaubana nakhoibu kadaida laigine ha ayu angan basida gate lon silam labasida hanglaklibanina tada ai khoido anaba yawbadagi haigattuna hospital da dum chatle athauba harauri adubu khangdaba saduna he aidi ta sengna khangdabani ko ibema nang sauba yadi kona laklage thamme si haira maksu adumak satkri ayuki sai sing tok laba matung mayamdo punna famladuna watanari amaiba ningthawbana aibungo mani nakoigi yumnaktubo apisana lainbam haibani ipan yekna mangangni ningthawbana phare ayengba haurage ko amaibaduna mamit uisalladuna layengba haurakli hoi sidi haikrabi amaibi amana taurakpanidana nupa magi apa kholoinidana sidia ibema pisa nangbu khangbra yemu noiga nungaina daba kha mai kairomdagi miyai sanba kuchu khara panba mare khara wangba nipa ama laibro apisang hakhallaga ipan aina singnabati lai adubu phare mahagna ai khoida asumna tauriba sibu karigino ningthawbana yengsi
haidana mamitu amuk wisseladuna yengli ibema sidi sel thongi matangninya manina oh mama aina singari se sumlani ningthaubana adubu phare lai khoiram thoklaga loiri madi nakoi thawai phawba lauge haidana khanduna taurakpanidana nakoi bu kari makha tan yenglibage arubina ipo ngarang da nati aidi akia khangyamna thengnagre aduna kamaina tawino manina ai khoi shu angang na haibani khantoklaga leibani amukta mamuttana yengbiu ningthaubana hasi shu sap manaine mi amatang na tawhalakpa adubu su arubi se lamdubu polibi lairembini yam chali aduna ka henjan bangamdribani laimana natine lai phattababu imung sangba ngambrane apisa thawaidu nungaitana hairakli ima yum inkholdo aina phajana yengsanbidre adunani apisa mahaksu hausikti khangli mahak achawa marup kaya hauduna sel kaya bu sanaba nupini mayumdasu nongmata phajana laite koisat chatlaga laiba nupini duna mina laina khudong saba laukhibani haibasi khangli shumna haukhri numidang wairam athauba laingambigi manakta lakli laingambigi shumangda leplaraduna ngambi ai lakline laingambina yamna thajatiye imungda sangsi athauba laingambigi imungda lairiba singdu ubada kharadi khautak sai laingambina atada kaidobirage athaubana kaishu taudeda langambi nangi masigi polam sing sibu karaidagino haibanida laingambina tahadabu thajabagi adu wariya silizabani ko ayhakna aige yumdagi thadoktuna laklibase maram yamna sauna lay si hairadana laingambigi haukraba wari khare lirakli tathot yamna sauna sairakli natte nang laisabi natrabro ha lairik tu sumakha adum tam thaba yari atoba thaba kayamasu adumak thajanba yaina adudi natte maibi tamliba sibu kariginu haibanida ngambi sumamito mamada paine yengladuna ima aisi angang macha natti khongsi imana ai piklingaidigi haina khongthangumna ne imana sum thanganba yaba natte ne ai salukhigi tathot mathabak tuda makhutna pop ka tharaga satkribi machadi yengna imai pema masibu aigi isani ne kayadano mabung masi haukiba singse magumna amatta tawkhidabani karito tawdori sibo numitogi numidang aduda laingambi mama mapa tumkre haiba khangnaraduna makhoigi maningi lafu pambi marak aduda pot khara paiduna sanglakli ngambi phamthaduna wakhalda ai khoigi ojana haibadubu asiba migi thawai oina kaurabadi hena sakti laibani haibani aidi kana sikrage haibasu khangmanate saroi ngaroi oina kauragi aduga migi thawai oina lawhallagane hayeng siri haina khanglaga makhoigi mungpham amuk tauba haibaduni si hairaga maron khangdaba laisonda saroi ngaroi kayama kaurakli shumna mahakna kaurubadagi lakli makhutna sangtrong sangba yaw makhongna ka hena sangba yaw mamit pandaba mamai singdusu sisit nan khai mayamdo lakli ngambi masado thuk lauba amadi phawri adubu karisu khandaba saduna saroi ngaroi tinmu laimo singdo yengna hairakli laingambina hai tinmu fataba laimu fataba ngasi korau nungsidane namu taibang kayagi akiya khangpiduna yaibi thawai lauduna nakhoigi sakthak oithu uhe nakhoigi sakthak phanglaba matungne aigi nakta halakpa yade ko nan phamda adumak hanthigada tinmu laimo singdo karino khangdaba marol kayama lolamduna songba yaw paiba yaw mangkri shomda numidang aduda lausang amada nipa hungkhak sak sanarini haidana sanai yunaiduna laini marol phawa chumna ngangba ngamdrabani nipa singdo nipa amana itaw ai mapal yam thukningle ai mukte mapal thoglukigi mamanaba anido phone-dagi isai kayado hauna tharaga lehori mapal thoglaktuna khara chatlaga nipado mapal thokli shumna mapal thoklingai mioi khara matungda langduna sakki nipadun hey noi kanano si haida sat on thoraktuna yenglaga hairakpani amamba oibana mi singsu masakti amata uba phangdi
aduk miyoibagi sabani haiba khangba khaktan. Nupado makhoigi manak tamna sangsili. Kana nuna khoibu ha? Lau, khara paisilu laune. Saktam singdo karisu kumlakti. Nipaduna karino kanna ngauri makhoida sumunna yenglakpadadi uri. Lairiba saktam singdudi makhong laibak tada paiduna makhong makhut ngena tauribadusu sangtrong sanglaga lairibadu. Asida natti magi akoibadudasu sansaraduna makoktuna sangtoraklaga masana lapna laiba akiba mayamdu ubadadi nupadu nisagahalli. Nupadu na kina kanna laurakli. Itaw sa ay bumukta kanbiyo. Sumna laurabasu yu full da ngauraba mamanaba anidudi isay full da laikatlaga tabaga. Mamanaba duna lauribadu tadri. Nupado amadamuk siyengeduna taurakpadadi senpam laitri. Akiba fanglaba yengbada thuk lauraba mayamduna nupadugi masada tap napsilagli. Nupado masado nantok nabani haiduna tauri adubu masada mirang kayana yanbagum sret phajilakpugum taurakli. Adubu masada miyoi kayana yanbagum set phajilakpugum taurakli. Asumna taurakpada kauridu da laimu amana maraidu sarlauna sangtoktuna nipadu da yetchili. Kauriyadu laksin badadi nupadu mamay mamit pumbangang silagli. Sor honbasu yamna ngamsilaktri. Tanzado da amuksu nipadu gi makhong makhusingdo laithirak pahorai. Khangamdraba sainadu khangna kina adumak aroiba oikri. Taibang miyaduna asiba oikrabada timu laimu singduna miyoibadugi haksangdo segaidana. Mabuk adudagi matibong maril kayado lautoktuna ya langli mayamdo makhoigi oiba marolda. Somda sumamanaba anidusu adumak taksinda lepti. Yu singdo. Ngasay thokiba mamanabado matamaduda makhoda ensanga thongba khara paiduna sanglakli. Madu ubada anidugi maraktagi amana. Ay tao mapal thokpabu adu kuina bro yaroi ko. Nipa manam hoine itaw sepay silu nongan bana hankigani sanglakpa maruk aduna nakhoi anigini haidana. Aina mingondagini enjanga thongba lairubani si oina saw nakhoi gido hauti sini na haubani saw. Si haidana makhoina hana thongba ensangdo sadabi mapaldagi sanglakliba nipaduna purakpada oina sarakpa horakli. Asitawgi sidi onthongna haukreda kari sanani sibo. Hoini itaw sidi imana pukodagi amuk fausadrini. Karaida satkre fonduna video nange memory oina ba. Si haidana maboy kaiboy fonduda kamera sanglaga namba horakli. Yam nungay kre nga sigi party si. Aigi taoni si yengbiyo. Si hairaga kamera namduna lairiba fonduda yenglubadadi makhoi anigi mayaida famliba mamanabadudi mamituna ikheng kaya sian tharak yantha mabuk adusu isye chegai masildusu ina pungangang famlibadu. Sida sunate makhoi ahungi mayaida thamlaba ensang adusu ensang oiramdri. Miyoibagi matibong maril ngakta oiduna pungangangduna lairamni. Nupado mamit ko suru makutuna noiraga munna fonduda amuk yeng mayamduda amuk hanjan yengli. Maduda mamanaba amadusu yengu haiduna ingit tauri maaksu pibamdu uri. Anido ni saga kangan halli. Kina punna mamaydo tapna mayayda famliba mamanabadura yenglakpadadi mamanabado mangagtulay toklay sinsanaraga mayadagi I oro senta mabuktusu segay makoy anida nokto ni yenglaga layramni. Anido tapna maning handuna satokli. Nupado supak haduna sansaraga amadamuk saragi haibagum sangsili. Nakalamaromdana lamdugi yumlak singaduda akiyak hang kaya pirakli. Yung tagda dang set bayaw ina kadagi angang kayana no kedo na sihinbagi sanabagi konjel asida nati akiba fanglaba konjel kayana koiraw laurakli akhang ba imung kayadi kojulay kam tabayaw hangamaru may tabayaw tiki tabayaw magi kangjaba kaya taunari adabu yum amadani nupilay sabi macha may yum dugi na kaduda fondo na manakong da tam kan na kanari mayonggi misingget tumna krabani. Nupido na sauna. Yare, nang gumano pa siri niya kasunati. Nang siya yam pambaga maliro ay na, ha? Sumnakan na ngang na doon na kanari.
Tanjatuda yena khagi noba masa singado fara sum namlakli. Shomdadi nupido fonduda khanaribani. Manaktuda mi ama sangsinduna famlakli. Aduga nupidugi lingjumda tapna khut amana pairakli. Nupiduna hairaduna makhutuna pairakliba khuttu sat inthai. Nupido fondu sat thamlaga matungda yenglakpadadi kanasu lairamdi. Koldu amuk ring kanna lagli. Adubu nupiduna phone off thamlaga koibaduda yengli. Tanjaduda amuba khara lairibadu huira haidana nupiduna amuk khara sangsinduna yenglubadadi uri. Masa longthek theklaga khongning khongmang onaraduna nupidugi manakta kanna san sabugum tawraga sensilakli. Nupidu kina maning thongaduda sensingi hek tawrubada makhongdu ta phakri. Timu laimu mayamduna amuk lauba horakli. Adubu makhoina laurakpagi khonjel singdu asuki matik akibagi masakni. Nupidugi manakongdagi su ikhen kaya leptana sentharakli. Makanna muktang lauramlaga tumin laikri. Timu laimu singduna nupiduda mamitu kothoklamni. Mamay mamit khangdana su khotuna masado ina punga ngangli. Ahing oiba na nupiduna laubadu kanana su tabi khidri. Nong sumapung pa na ngalaki. Laikhidrabi nipidugi imong adusu mikap miraw koltuna pungningili. Nupiduna pairamba fondo paidana yenglubadadi nambara mamaga numidang fana kuina wari sanay haibado khangli. Aduga madudagi mi kharana hainari. Khangdida nupana ha khangnabadagi saunaraktana hatokpiram libra haiso. Amanamuk o adudi mandida mina hatpabu wasuktina hatpa haunabrado. Haibiyam sado mamay mamit mena mata takhidi. Masado karino mana sangna kotkibagum unsa singa loini thari. Khangde ngarang tamnaba mayamdona marolama askijakre. Tasengna laikhidrabi inembuki khonjeldaga abina sak puthoro ukaina ngarangdi loire onthokna kikreko. Si haina duna mayamdo amaiba mana lusingduna leisagi machadugi mathau mangam pangthoknaba sem sari. Mangpham madu nupa kharana tawthokli. Somna tawnaringai lawuk asomdigi miyoi kaya amasu ya langdana kapnaduna nipa ahumdugi asiba haksangdusu pukhalakli. Amaibagi manakta nupa ni hum laktuna hausa maibana ibungo hum sigi mathau mangam pangthokpidaba yadabani kocha. Amaibaduna karino ni ibungo makhoi ahum makpu kamdongna leitribanone. Masa kamaina tawrino khangde masasu amatta lokhatpa yahudri yenghaidraba phibamni. Mabukka to loina sagaira poni dawaza. Amaibaduna phare aisu masigi loisilamduna ne laklagi. Aduga ni ibungo amaiba maga haiko. Ito amtana humda mamamtang way na mathaw pangthokuna lairabadi yam kuina sanglani. Madudadi mayamdo masa-masagi mathaw pangthoknari. Somdana nungtil numidang wayramdudani. Dathot makhoygi lairak machilda lairiba kaithil machaduda ensang laiba thoglakli. Dathotuna isya sigi laywa mapunsibu kayano ho adudo moroktuga phadigomduga su hapsinbiraklo. Yoliba ni piduna. Dathot ngai khoni nangbo nanggi nasanupini hainya ngambisidia. Dathot pakatna ha kaidawba yawram lagi se nupiduna hai kaisu tawde ai khoi miyamna sum hangbani singlem amromdagi ne nupi masa wang saubi masak phajabi ama thoglakliba sibu haidana khanba aduda hanglubani nasanupina mabok aidi singlem amgi kunjoga dathotgagi masanupini atombini mingna ngambi kawi haidana hairammi kayadi nungsirea phajai na chado dathot masana maibi tambadugi matangda hairakkadraiduna pakhatlambadudi khara phari dathot noklaga khangdrede ise isa tombi se mase hoiga su yamna manadi angang dawna sum tawi aduda aidi kari khumlamlaba janu khallurida ise adu lupa kaya tare nupiduna ho pakhatkanu na chado magun yamle kari su tawroi se lupa humpu khak piramo si hairaduna dathot mayumda halakli laingambidu su yumyaiduda karino makoi thiraga lairami dathotna ibiyama karino nangna thiridubo se laiwasi ma iron challo aduga ngadu mangauro sa ngantana saraga nganna tumsi phiba mama tawre hantaksi ngasi moi mari ni siramlibase aidi khangaudre yumlakta sungarang yamna tamnara male laingambi harausari Mahaksi hairi haiba masana khangzari
adubu mahakti khangdaba saraga ibem sado yam nungsibani isi haidana asyam nungaite ta thotna adubu ni bema makhoina sum hainabada tinmu laimuna hatpa mali hai khusido adubu tinmu laimuna saphongpa haibasi lai sanaba yaubagini khangnaраklabadine karino masoidana tawraklani laingambi mihuldo kanna songlakli adubu ta thotna tapna hairakli hoima fataba moisidi mangangadabani numittogi numidangdudani laingambi makhoigi imungsu sakngan thongtoklaga sathokli pung nipal mapal tarakpa swaida tumnakri adubu mahakti tumthaba yadana wakhal khanduna lairi tanjaduda mana pamjaba pakhang amagi saktam madu mamittuda su urakli matomta amuk laisabi ama oibagi ihuldu laktuna irangka su tausari amuk mana pamba nipaduna khangnariba nipiduda sauningakli mahakhalli ai nupa sida oina posim tharagane mabani oina kaina hallage aduga aina thiemladuna aiga saunal homlage aise mayamnadi phajai hairaga aibu mana pamjese kariginoba tumlageda si hairadana ngambi mahaksu tumkri nong alakli sikhiba misi adudasu kanamtana mentadi adubu police tasu case amadasu thangalamni somdadi ngambi nongmagi mahai kaya sang yengli ngambi sahi kunmangamuk surabi laisabini adubu mahaki asoiba amalai madudi mana ningkrabadi thongdradi yade khanba wakhalladu munna khanthaba ngamdabi aningba pangthokpi nipi ama oibana ngasisu fattaba lai kayabu kauduna sanari makhoi lamdugi laikai khudingdasu akiya khangpiba lepti adubu amaiba ama oini yengnari adubu amaiba masanadi misakto khangli mayamdudadi haidokri mahaknasu nongma numidang amadani amaiba laihau kabana mamit uisanduna fishing setladuna hiplaga magi thawaidubu haksangdagi thokanduna laingambigi manakta lakli sumna lakladuna ngambi magi sumangdudagi laihau kabagi thawaiduna kaurakli ngambi homeland makeup thoglaklo ngambi tumlambadagi mamit tapna pangthorakli karino khanna taduna lai phatabra haidana mahak khallingai amukasu laihau kabana aini fattaba thawai natte thoglo nangi fana naba wafam khara aduk sinaramge haidana lakpani ngambi hogattuna tapna kana tadanabani haidana hogalaklaga mamang thongdo hangtoktuna thorakli ure sumangduda laihau kaba mahaki mami sami makhong laibak tada paiduna lairibadu madu ubada ngambina ipo kari tauba yaurabage nasugi nakta laklibadi laihau kabana nangna phatraba thawai kaya thadoktuna khollai kai sibo akiya khang kaya piri makhoina aigi nakta muk laktuna yengli adubu ibiyama nangna sanariba lai singdudi kona asum tamthiba helakani nang faubui thawai laurakpa yaribani kariguma makhoina aina tabato pada hek yengbada nangni haiba khangkhrabadi nangna thawai mangan kiba akiya khang pi khraba mayamdugi imungna nakpu soidana awa famda tahallaragani maduna nangi thabak singdo lepu haidana haige laklibani ngambi noklaga ipuwa aina tawsaribase aigi apamani moida aina mayambu utluroidana thadokpa sunate aidi aigi ihai sangyengzabani phare ipusu yaubiro ngambi bema pangida magidamak afaba haibiriba mapu laihau kabada mana onkhattuna saurakni laihau kabana ya phare matung ka henba tawraklabadi aibu fatti haiganu kono pimacha ngambi kanna noktunu usittana laihori somda laihau kaba hiplibado mamittapna pangthorakli thabak sidi onthokna lugadawrida mayamda haidoklo mapa kunjoga ta thotkadu onthokna supa khrabanida adubu mayamnadi phibama tararoi hairarabadi ngambi laisabini wakhallon thokna su khantha mandeda ko ngambi biamanangse sumna sum haukri lai ngambi mana kuinadagi khankhiba asiba migi thawai kaugi khanba adumak pangthoklage edana ningkri nungdangi pung 12 mukta silakpagi aduaida mahak khawjao ma pairaga thangjaw ama su paiduna mamai mamit yesenduna thorakli
Mana sum laktuna mioi kaya phumkhraba mana sikhi haiba khangkhraba nupa nupi kayagi mangdo tawthokpa horakli asiba sing adu kuirakpagi unsa sing adu di yauramdri saru sarang oina lairamli madudagi ngambi mahakna makok singdo loina lauthoklaga magi khawdu da hapcheli maduga laibak singdo phajjana khochin da boy tawraga mayum tamna halaklami pamoida ko laingambi angawigi matawni mahangna tawriba mayamdu karigi damakta mahangna sumna tawriba phajakhrabi awatpa laitrabi mahangni aduga licchatturi hingsabi amagum tawrakli ngambi mayumda sat changlaktuna miyoibagi saru makok singdo pusallaga magi kada sangki mahangna madu hek pusalakpada nupa nupi kayagi sauraba konjelta laurakli madu pusalakano tare yumdugi yumburemba amadi yumburembi aniyadu kangna fuk haugatnai kunjona kanano hausikkidubu mama tathona kangdrene nipa nangsu tahubra laingambi mahaksu tahauribani adubu machilgadu paithoklaga noklaga chalo satkro aina pisak hek piklingaidegi laida nungti numit khudingi dhukkatuna khoiramjarakpa adubu nijaba amatta phanglaktri fattaba thawaima khoinadi aigi apaba khuding piduna lakli tumlagya asum aing adu maktada asiba yaukiba imung sing aduda tamnaba amadi laikhidraba midugi khonjelda aigi kok piyu kok yaudre haidana hairakli mayamdo ahingdo amatta tumba yanadre no ngalakli kholsigi ahal lamal kharana nupa naha khara mangda chatlu yengso hairubadagi nupa khara mangduda chattuna yengloi maduda mangsingdo tawthokibagi phibamdo uri mayamdo saunari madudagi amaiba leihau kabagi manakta laktuna nupa ahal lamana oza phibamse sumlu selakli aduk yamba mangsing adu loina tawthoktuna leirambasibu laina laugadra ngarang ahing sina akiya khangkaya amasuni thoklibasi masidi ai khoi khangi masi miyo yamana tawge yauna tawribani aduna oja misattu takpiro oja na ngamloi hairabadi ai khoisu atopa thiga doribani leihau ka batapna mayam pum namak amukta tapthabiyo hoi ai amukta kupthana yenglaga mayamda wadu haiserakleghi matam khitang de pibiyo madugi matung mayamna thokpa tawbiro si haibadagi mayamdu mayumda sauna satnakri numitugi numidang wairamduda laihau kaba ngambi khoida lakli kunjo tathot nakhoibu kanamta laitabra tathot imungdagi thoklaktuna haima khura kakhatpirau ibungodi laitabra laiye khura wari se ma yauraga imungda phajjana sanasi amukta madudadi tathotna kunjobu kauthoktuna wari sanaba horakli laihau kabana nakhoi laikai sida thokliba tariba pausingse khangdabra kunjona khangi khura masibu kamdauribano nakhoigi nachanupi laingambi asina satliba sajatsidi khangbra hayo kunjo machanupi sajat ka palakpaduda sauningna kainu khura isa tona kari tawrabagina tathona tapthana hairakli khura kari tawba yaurabage laihau kabana hayune ngambina tawribasi karino kunjona wa ngangdringai tathona hoi khura isa tonbi oiribi laingambi amaibi tamlibani adubu ai nattana masi kananasu khangdabani kunjo pungangakli leihau kaba thokliba khuding wari lithorakli mathang litharakli arang magi thawai laktuna ngambida haibasing amadi laingambina usittana leihobadu tamli tathotna adabu khura posaktodi isana lauramgadaba mandi laihau kabana phare nakhoina su hairu ai mahakni haibadi sabchana haidribani saurakpa amadi mayamda haikragi natrabadi atopa yengduna nakhoigi imung mayamna awaba soidana tahalakpasu yai ai satli potudi thiyu aina hairibase thajadaba tawnuko si hairamduna maiba leihau kaba chakri tathot kunjo wa amata ngangnada sauna mami singdo sat yengnaraga laingambigi kada sangaktuna ngarang mana purakhiba posaktu poithi thirakli sum thirakpada upuga phaklangagi tainaba kachilamada lairamli madu ubadadi mama mapa animak koktagina ton phawtu khyauksungi tanjaduda ngambi mana pamjaba nipaduga unarubagi harau sanglakpada
Magi kaduda ngarang mana purakhiba khaudu mapana paiduna lairammi. Ngambi pakhatna mapada yengli. Kunjo machagi manakta sangsinduna machabu phuthaba horakli. Kunjo shauna aduk fattaba machanang fai laikai take nang aduda gyan tarkadabani. Nangi ai khoina kari walaliha ashuk fattaba machanang. Shumna hairadana thoke taubada jo mahaki makhong konduna laingambina. Baba adudadi taubiganu nasa soikre. Baba nachabu ngakpiyo madudadi taubiganu. Tathot kaplaga makhoi pabong laikai takthok bigano wasi phajaba wasu nati imagi bema nangbu imana toina sumna taunu hairaba natro karigino nangna suk yamna lam helibasibo ngambi kapna ima baba nasayam na soikri ai fattaba thawai singse aroibo oina horel hingloi senjeragi simatangde ima baba ne yabiyo sumna hokri Numitogi numidang dadi kunjo tathot matha sana sum lairambadagi adumak tumthakirami. Ngambi pung amamuk tarakpaduda pot yom laduna tuminna thorakli. Mamang thongdu nga silamduna ngambi tuminna mayum thadokduna singya amada lakduna mahak na lairiba mafam asida lairikhibani. Ngambi na hausikti aina tawgeda ngamle makoina aibu thirabasu phanglaroy. Athaubana Adu ngambi nang nanungsi pami hairiba nipa adubu kanano. Ngambi athawada mamituna nungsi na yenglaga. Madu khangbagisu matam laklani. Aina haidrabasu yare. Ngambi amadi athawba wari watai kaya sanaramduna athawbasu mayum hankri. Numit masu tapna taasilakli. Shomda apisa khoigi imungda ningthawbana lai khoiramba horakli. Singlam tarit adu londuna mai thaba horakli. Arubina toina takiba akiba fanglaba khonjel kaya dusu taba horakli. Angang macha kaya juza makhoigi akoi baduda kapu laubo sanabu khonjel kaya na koisen bagi mohong suamuk tauba horakli. Nupa nupi kaya na kanna kappa laubo gi makhol kaya dusu tapna taba horakli. Mafam dusu namthiba manam kaya masu namlakli. Sum kurum lakpada mafamdo thak nikpa horakli. Mayamdo mami sejek wisanduna isorbu na ningzari. Amaiba ningthawba mahaksu akan malay solsonba lepti. Sumna mahak na solingay thoglakli. Mayri lokpa hairiba hingsabado kanna lauraduna amaiba duda masadagi karino khangdaba mari mara kaya kamsilakli. Kanna sulauri. Madudagi amaiba ningthawba na lauraduna ay sa hingsaba fatraba thawai nang mafamasida tharakliba mahaki manakta chatkro. Chalo natrabadi thangja taret na saba khusu thangle na sina nahaki yaibi thawai do lauragani chalo. Si haidana sing kharada laiwa sonduna maiduda langsinbada hingsaba do lauraga do magmangkri. Fatraba thawai kaya lairambadu supum na magsetkri. Lagi thabak to loy silamlaga mayamdo imungda sangnarakli. Mamalay masu yauri. Ningthawba na haidi yamna lapasunati. Yumda dumhankragi. Isasa. Mani magi layzaba angamba kara ningthawba katli. Ningthawba su haraw law sinduna. Magi garido thawduna mayumhankirami. Sa ising toklaba matung layma masumasa mayamga punna famduna mahak na wahairi laymana. Ibiyama, mina asuk waraw kibasi araiba maramdi nati. Yengoy, migi sendo pitoko. Apisana, ima, paisado ay na itohom taloisin kiba nati. Maruki ejen mayam punbani. Ay na iranay tahawbadi ay supamdi. Manina, ima, ay na suhairabani. Sel asawbagi tabag si araiba mata natina. Adobo ay nangangbalaw di ma. Abisa mamay don non takri. Laymana. Panamak awairabasu nang nahaururabani na marupto nangonda adum taurakpa masana tabani tawai pauba laugi haiduna tauramliba aduniko sina amaromda tamlaga yung mamada mau ama oy na mama ama oy bagi sikon nakon ba haigadabani matang matamsada na sauningi haidana hekta sauruba yabanati imunggitin kong lai kong patsena tijan gadabaniko apisana Hoy, haidana, mangagto namlagli. Laymana, mani, imana su isagi araiba hapakani. Munna pathok laganya, migi paisa singdo ko. Manisu, hoy ma. Arubina, abo,
ꯑꯩꯒꯤ 12 ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯒꯅꯦ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯠꯇꯅꯗꯤ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯨ ꯅꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯠ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯁꯠ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯧꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯗꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯊꯠꯂꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯖꯦꯔꯣ ꯕꯜꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯉꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗꯔꯕꯔꯣ ꯇꯥꯗ ꯑꯩ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯉꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯦꯀꯣ ꯂꯥꯎ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯨꯝꯗ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯉꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯊꯧꯕ ꯈꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯣ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯦꯒꯥꯏ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥꯗꯨꯅꯒ ꯁꯞꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯧꯕ ꯀꯤꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯁꯠ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯂꯣꯡꯈꯠꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯨꯝꯗꯅ ꯑꯃꯅ ꯀꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯦꯞꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯅ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯊꯧꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯈꯔ ꯀꯟꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯀꯁꯥ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯑꯊꯧꯕꯗ ꯇꯞ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯊꯧꯕꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯃꯥꯂꯪꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯨꯛꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯃꯥ ꯈꯣꯏꯖꯣ ꯂꯩꯈꯥꯝꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯠ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯩꯈꯨꯗꯨ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯊꯧꯕꯕꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯁꯤꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯊꯥꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ ꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ 3 ꯆꯨꯛ ꯂꯨꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯟꯖꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯏꯌꯣꯛ ꯇꯤꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯊꯅꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯆꯨꯝ ꯄꯤꯊꯛꯄꯗ ꯐꯊꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ
shumna no ngali athauba sauna masamu do sengtok pa loiraga mafi do sat sat chesilaga magi gari do thauraga satki mamana karino ni masina hantak taurakli sibo sahaga sihamata thakidrene atombana ai ta sausya moigi maruk ama kai ki badagi ngangna ba sungya yadri nupi thijalo haiba su yade adom pakhang ari ba suk sare lairisini mapana aduni ne nupi do tijarabadi makok sak pasi phardongni ne wa tanamina na ba mama aduna khangre haina imau hairu basisu phanyam yamle mane hekta yade nupi haiba nupi se pamde yade makok su yamna sai sumna tauramba isanate atombaduna ado ima ai ta sausi sahi kayamuk ti sure mama do noklaga noina angang sajaning bagini ne he nabani mag nayum na kay pan ba yara ba ngaktani nayamba sisu sahi ni phudi laina suramlani nangi su hairak roro atomana yari haibirano aidi ta saulai na tauraga is ayam do walang na nokli somda athoba ngambi gi manakte gari yang na thausilakli athoba ngambi gi imungda satsangai ngambi sak thongnu na lairambani athoba lakpadu ubada noklaga laklabro phare nga macha ma thonglaga hauna sathoksi athoba manakta lairiba morado kauraga sauna aina haibana mani khoigi imungda posim taw hairaga aingonda oina thajilakli basibo natti nang aingonda kari nungaitaba laigi ngambina kaino tadana haibiribadubo aina ta athobana pamdaba amata tawsati nangi apamba ngaktani aina ngasi phawba tawduna laklibase athoba usittana noklaga aduraha ngarang ahing si haidana ahingduda thokiba thawdo khuding lirakli laingambina adudi aina natti aidi ta athobogi damakta punsi si asumna phawba lelaklabani hoi ai asoiba amakhakti tawki aina nungsiba kanagumba amalai haidana toina haibado kanasu natti nahakni aina nangbu college karingai matamdigi khanjarakpani adubu nangna maga thamoi sengna nungsinakibana aigi upai laikhidi aina nafamda posem kaya tawduna nangbu luna khanjabi ita melaibo nahakna nungsidanaba nangonda posem thakibani madugi matung aina nangonda hanjin posem kaya thakibani aigi laiba phabana amuk hanan nanga aiga thengnarakibani aduga ngarangi thawdoktudi aina natti adubu aina singnaba amakhakti lai athawbana kari singnaba ngambina mani amadi apisana soidana laihal tawraklamgani aduga ta athawbadi hana aigi posem yauduna laibana ai oina uhallakpa oirangmani soidana athawbana yare ngambi nangdi yamna ngamlaga lairamini ha nupinabo aduga aina aduk nungsirambi me laibasu aiga kainahanbana nang yamna fattaba nupini ngasidagi mafamsida ai amuk hana lakloi si hairamnuna athawbadu shauna hek matung onthokibaga athawbagi mabuktuda paiduna yengmakpada uri ingang sangang na taraklibado mamaidu tapna laithorakpada ngambina kaplaga ta athawba nang aibu waraunuko nangidamak aina angaubi oirakpani nangidamak aina laingambi haidana miyamna khangnakibani masi pumnamak nangbu aigi oinaba sinba ngaktani nang inakte amuk hana laklaroi hairabanina nangbu hingduna atopa kanagi soihanindre athawbudu saina khangna laimaida bum launa haitharakli ngambi mamang thongdo lonsili aduga athawbagi puktagi thangdu satoklaga mabuktuda fiyet sanduna faklangda ngaduna famalli aduni ngambi magi mayumdi fattaba thawai kayagi saktafam oiribani athawbagi ikheng manamduna ayuk nungthil oirabasu thawai kayadu saphomlakli ngambigi faklangda theliba miyoibagi saru ngakta oiraba kok mayamduna akiba fangna lawrakli makoi mayam punna he langambi ngasidi aikhoigi sakthak piro ikheng manamsina aikhoibu khangwa ngamhandrei kadaino taibong miyoibado aikhoida sinaro ngambina he asiba thawai karigi madu aingonda haibano madu oithoktabani nakhoigi sakthak atopa aina soidana tamngani adubu fatraba thawai singdo asum tamthibe helakli nongkhelgi pung amamuk ta silaklabani matamdo pungang hanglamba numit na tarang thoklamba atiyadu amuba nongna kupsilakli
Thawaisindu masing asum hengalakli. Mi makok mayamdusu laymaida loina taraktuna athubagi masada kaaban nappa tawrakli. Yumdugi akoibadusu akiba khonjel kayana kappa lauba amadi nokpa horakli. Laingambi makuta laisul kaya sonduna fattaba singdubu ngakthoknaba hotnari. Adabu ngamdi. Mana matam kuina phasinduna thamlakpa ningamdraba thawaising adu ngambi magi asengba tanjang aiduna lakpadu ngasidi phanglabagum. Lai fattaba singdu koirang langi. Ngambi masado sok tharakli. Laisol kaya suhalabasu mahak ngamlaktri. Mamay thangda hingsaba mahakpu oina kauragi khalladuna kahuba horakli. Nongdusu aduki matikkan na surakli. Numidangum pungmamamba haibadusu oiri. Ngasayadagi phone yengduna lairamba atomba makoigi inkol suthek aduda mahimasu oi kayoy swai mangkibadu thongnaudagi uhauri. Atombana hoish kaino hausikidubo nongmami khakliba zalane. Shomdana ngambigi manakta hingsabadu thorakli. Adabu hingsabadu suwa thawbagi keng manamduna ngambigi watada yumdubu naiba horakli. Ngambi suanba yaba laisol solabasu fattaba tinmu laimu kayaduna dia sum tamtibe helakli. Matamna sum haukibana nungdang pung taret mukta selakpadudani. Ngambigi imungdu athawbadagi siyantarakpa ikeng kayaduna pungang ngangli. Ngambigi masadusu fattaba lai mayamduna uatpa naiba horakli. Hingsabaduna akiba khonjel da nokladuna aibu nangna nahandagi mafam asida kauraga aigi apamba amata supidaba adubu ngasidi nangbu aigi sakthak oithoklagani. Tinmu laimuna pik thalli imung aduda yang haidraba tamthiraba saktam kayaduna ngambigi masada naptuna machet chegaiba horakli. Ngambi sainadu khangduna kanna lauri. Nongdusu atat akham laitana jam haitharakli. Sumna taurambadigi tumin laikri. Nongali ngambigi sumanga thawbagi mama mapa amadi apisa mani ning thawbusu yauna punna lairi. Ngambigi yumgi thongadu londuna lairammi. Madudagi manina sangsinuna thongdubu kaukhairami. Aduga manungda hek yenglubadadi uri. Athawbagi asiba haksangduna mamai mamit khangda khotat kibagi ihingna saraba. Haksang adu ubada athawbagi mamadudi sangsinduna machabu kona kaptuna lairi. Adubu ataiduna nopi amagi asiba haksang lairi baduda sangduna yengli. Loire ngambi magi haksangdi saru una sadong machet phakibagum yeng haidri. Ngambi haibado athawbagi mama mapana khangladuna ngambi bu magi mayumda sinakri. Athawbasu magi mayumda puraktuna mathaw mangam pangthokirami. Athawbana ngambigi manakta satkiba numittugi numidang oiramaduda apisa amadi mani athawbagi paisa singdokpa lakhi. Mani madi sauningbadagi athawbagi mama mapada machana tawrakkiba fattaba singdu liduna tahalli. Hainaba lay sitokiba tin hanjinba lui. Athawba magi seldi singakpa numitta adumak loiri. Adubu mana pikiba awaba akiya khangsingduna punsigi mani koina mahakpu warau hauragani. Athawbu hoigi imungda mahakpu fana kuina ngairi langmandrabaduda seldo mama mapadu sinarami. Adubu apisa amadi manina athawbuga wari sanakini haiduna laibana athawbuda phone hanjin tawsin kibani. Adubu mahak pairakidri chung pai khalakidri. Madudagi atomana mayambagi mamanaba mayamduda call tawduna mayambabu lakpra aiduna hangbada amata khangi kauba haidi. Mamay thangda thengselakpadagi ngarang athawbada thokiba akiya khangsingdu wari lirakhi. Mama mapaduna mani khoisu haidorakli makhoina laihel tawkibani haibadu maduda singnabana sumhelakpana ningthawbabu kauduna yenghanbada athawba laingambigi manakta lai haibadu khangki. Maramdi ngambigi manakta natrabadi athawba nupi kanamta loinadi haibadu khangbana madudagi nong hek nganbadagi makhoi ngambigi mayumda lakhiban. Asumna adumak hauki. Apisa mahaksu nupi ama oina mama ama oibagi masabu nupi amada siengadabu gunsingbu takpi tambigi khanda yunggi mawamagi saja sattabadu masana soire khanglakpada syamtoksaki. Aduga masana khanbada sumyaidana khanjabi mama mapana haiba indabi ngambisu adumak hawail thaki.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯉꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝꯇꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯑꯊꯧꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯂꯦꯟꯗꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯝꯕꯤꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯀꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ